Тӗнчери вун-вун ҫӗршывра концертсем кӑтартнӑ паллӑ пианист Арсений Тарасевич Чӑваш Енре пурӑнакансене те хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗ. Ҫул ҫӳреве тухнӑ ӑстаҫӑ концерт умӗн «Хавхалану кӳретӗп» проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарти музыка училищипе юрӑ-кӗвӗ шкулӗсенче вӗренекен ҫамрӑксемпе тӗл пулчӗ. Мускавра ҫуралса ӳснӗ Арсений Тарасевич калакан илемлӗ кӗвӗ-ҫемме пӗр чарӑнми сехечӗ-сехечӗпе итлеме пулнӑн туйӑнать. Яланах пӗлӗве тарӑнлатма хӑнӑхнӑскер тӗрӗссипе каласан урӑхла ҫул суйласа илме те пултарайман. Унӑн кукамӑшӗ те, амӑшӗ те паллӑ пианистсем. Ҫапла музыка туртӑмӗ вӗсенчен чунпа-юнпа куҫнӑ тейӗн. Арсений Тарасевич ҫитсе курман ҫӗршыв нумаях та мар, таҫта пурӑнакана та тыткӑнлать вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе. Акӑ, Шупашкарти музыка тӗнчине алӑк уҫакан ҫамрӑксем те куҫ илми сӑнарӗҫ пианиста. Хӑйсем мӗн пӗлнине вара ӑсталӑх класӗнче кӑтартса пачӗҫ. Чулпан Камалетдинова музыка манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ тет. Улттӑмӗш ҫул вӑл ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илет. Пӗрре мар республика Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсем йышне лекнӗ вӑл. Я, конечно, очень волновалась. Эпӗ, паллах, пӑлханатӑп. Апла пулин те ҫакӑн пек пысӑк шайри ӑстаҫӑпа ӗҫлеме тӳр килнӗшӗн питӗ хӗпӗртерӗм. Музыка ҫине вӑл мана урӑх куҫпа пӑхма сӗнчӗ. Маншӑн ку питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӑсталӑх класне хутшӑнакансенчен кашниех Арсений Тарасевича тимлӗ итлерӗ. Сӗнӳ-канашпа пулӑшнипе танах паллӑ пианист ҫамрӑксене хавхалану туйӑмӗ те парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.